Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Julia a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, saan a kayat dagiti dadakkelko ti boyfriend-ko, agingga nga adda napasamak ket nakaamirisak. Agpayso gayam ti kuna dagiti dadakkelko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Julia ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Anaywam daydiay a Glenn, sika, Julia. Ibagbagakon a, diak kayat nga isu ti pakiasawaam. Tatang, apay a saanyo a maawatan nga isu ti lalaki nga ay-ayatek? Ania aya ti kinayatmo iti daydiay a lalaki? Kasla adik. Ania met daytan nga ibagbagayo ken ni Glenn? Nasingpet ni Glenn, Tatang. Nasingpet nga ibagbagam? Ania ti trabahona? Tambay? Ay, saannanto pay a matulongan dagiti nagannakna idiay talon. Tumultulong met a. Tumulong no kaykayatna. No saan nga ibaon dagiti nagannakna, saan met nga aggunay. Kasanon ti biagyo no kasdiay a lalaki ti maasawam? Basta, isu ti kayatko, Tatang. Ay, dimo ipilit ti kayatmo. Ubingka pay, isu a dimo pay makita ti pagsayaatam ken pagdaksam. Isu nga isursuroka. Isu ngarud ti ipitpitik ti pusok, Tatang. Saanyo koma met a pakibiangan ti maipapan iti kayatko a lalaki. Ania ngay ti gunggonami a nagannak no dimi kitaen ti pagsayaatam? No saandak a kayat dagiti dadakkelmo, di agtaraytan? Ania? Ay, saanko met a kayat a. Agad-adalak pay laeng. Ken sadino koma ngay ti papananta? Kompormin a. Basta umadayotan ditoy. Awan met trabahom. Kasano ngay ti panagbiagta no kasta? Ken kasanok a maituloy ti panagadalko? Di ipamuspusanta. Agbirokak iti trabahok. Mapanta idiay Baguio. Adda am-ammok idiay. Agpatulongak nga agbirok iti trabaho. Ditoykan a nga agbirok iti trabahom. Siguro, no addan trabahom, kayatdaka metten da tatang ken nanangko. No pudno nga ay-ayatennak, sumurotka ngarud kaniak. Pangaasim, Glenn. Saannak koma met a piliten. Diak kayat a panawan da tatang ken nanang. Ken maysa, agad-adalak pay laeng. Ken ania dagiti madamdamagko? A dakayo kadagiti babarkadam ti maatap nga agtaktakaw ditoy bariotayo. Ania? Uray sika a kaayan-ayatko, patiem ida. Pammabasolda laeng dayta. Awan ebidensiada. Panagkunam kadi, maaramidko ti agtakaw? Isu ngarud nga agdamdamagak. Saanka koma nga agar-aramid iti ad-adda a saan a pangayatan dagiti dadakkelko kenka. Saanmo kadi pay nga ammo ti agwarwaras a damag? Ania dayta, Nanang? Da Glenn ken dagiti barkadana ti maatap nga agtaktakaw ditoy bariotayo. Ay, suspekda laeng met dayta, a. Awan met maipakitada nga ebidensia, a. Ay, talaga nga isakitmo daydiay a lalaki. Anakko, usarem koma met dayta utekmo. Saan laeng a dayta pusom ti pagan-andarem. Nanang, awan pammaneknekda kadagiti ipabpabasolda ken ni Glenn. Isu a pangaasiyo. Saan koma met a dakes unay ti pagkitkitaanyo ken ni Glenn? Ay, diak ammo no ania ti impakpakan kenka daydiay a lalaki. Awan trabahona, sadut, agtatakaw, ken kasla aglanglanga nga adik, ngem kayatmo ketdin. Sobra met ti kasta a panagsasaoyo ken ni Glenn, Nanang. Ket agpayso met. Ania aya ti kinayatmo kenkuana? Gapu ta adda itsurana, naay-ayokan kenkuana? Basta nasingpet ni Glenn, Nanang. Agingga nga awan ebidensia kadagiti ipabpabasolda, ay, saanak a mamati. Sakanto la ngarud mamati, inton nakakulongen. Umayak manen agpasiar, Julia. Saan kadi nga imbagak kenkan? Addan kaayan-ayatko. Isu a sardengannak koman a paspasiaren. Agingga a saankayo pay a nagkasar ken ni Glenn, saanak a maawanan iti namnama. Isu a dinak koma met paritan a mangpasiar kenka. Sika ti makaammo. Ngem ibagakon kenka, awan namnamaem kaniak. Addan kaayan-ayatko, ket awan planok a mangisina kenkuana. Uray saan a kayat dagiti dadakkelko, ta sika ti kayatda. Kitkitaenda laeng ti pagsayaatam. Ania ngay ti masakbayam kenkuana? Isu nga agpanunotka koma. Basta ni Glenn ti ay-ayatek. Period. No kasta, awisenka man ngarud nga agpasiar? Diak kayat. Amangan no maammuan ni Glenn ket kaungetnak. Awan met madi nga aramidenta. Agpasiarta laeng met. Dika man dagullit unay. No kunak a diak kayat, diak kayat! Ay, unaykan, anakko. Aw-awisennaka la ngaruden ni Philip nga agpasiar. Dimo ketdin kayat. Apay, impasiarnakan daydiay a Glenn? Saan pay, gapu ta awan kuartana. Ay, agdipdipender laeng kadagiti taktakawenna. Ta saan met ngamin nga agtrabaho. Awan pammaneknek a da Glenn ti agtaktakaw, Tatang. Isu a saan koma met a kasta ti panagsasaoyo. Addanto latta pannakatiliw daydiay a tao. Saan nga agnanayon ti dakes nga aramidna. Ibagak manen, Tatang. Awan dakes nga aramid ti kaayan-ayatko. Kasano a masiguradom nga awan dakes nga aramidna? Gapu ta dinamagko kenkuana, ket kunana met nga awan dakes nga aramidna. Alangan met ngamin nga aminenna kenka nga adda madi nga aramidna. Ay na, anakko, agad-adalka. Ngem apay nga awan masiputam kadagiti madi nga aramid ti kaayan-ayatmo? Sadino ti panunotmo? Isardengyo ngaminen ti madi nga ar-aramidenyo kadagiti barkadam. Dakayon ti pagsasaritaan ti entero a barangay. Ad-addan a saandaka a kayat da tatang ken nanang no kasta. Awan ti madi nga ar-aramidenmi, kunak met kenka. Ken uray saandak a kayat da nanang ken tatangmo, ti napateg, ay-ayatennak. Ket dika mamati kadagiti ibagbaga ti tao. Ngem, agpayso kadi nga awan pakainaigam iti agwarwaras a damag? Awan, kunak la ngaruden. Patiennak koma no pudno met laeng nga ay-ayatennak. Ay-ayatenka unay, Glenn. Isu a pangaasim. Liklikam koma ngaminen dagiti barkadam. Isardengmon ti aginum no pudno nga ay-ayatennak. Okay. Sige. Ikarigatak a liklikan dagiti barkadak tapno awan met maibagam kaniak. Agyamanak unay no kasta, Glenn. Nagranata met gayam nga umay aglabad iti karayan, Julian. Wen ngarud. Ket nasayaat met a tapno adda kasarsarita. Wen gayam. Iti panagkunam, agpayso dagiti agwarwaras a damag maipapan iti kaayan-ayatmo? Diak ammo. Ngem no damagek met ken ni Glenn, kunana met a saan a pudno. Belia, aniat' panagkunam? Pudno ngata? Diak ammo. Ngem awan met ngamin trabahoda nga agbabarkada. Ngem adda met latta igatangda iti arak nga inumenda. Kasla diay kalding ni Mang Kanor a napukaw, isuda manen ti pabpabasolenda. Isuda laeng kano ti makaitured nga agtakaw. Madisdismayaak metten no maminsan. Ken pulos a saan a kayat da tatang ken nanang ni Glenn. Kanayondak a dismayaen. Ubingka pay met ngamin. Inton agadalkan iti kolehio, malipatamto met laeng. Adunto ti maam-ammom a nasaysayaat ngem ni Glenn. Nay, addakayo met gayam ditoy karayan nga aglablaba. Wen, umayka kadi agpadigos iti nuangmo? Wen, nagdagaan ngamin ti panawen. Isu nga umayko man painuman ken padigosen ti nuangko. Kumustakan, Julia? Kas makitam, nakasaysayaatak, ken nakaradkadak pay laeng. No malpaska nga aglaba, siakton ti mangawit. Sana all, adda mangawit kadagiti linabaanna. Uray dagiti linabaam, Belia. Awitekto met. No la ketdi ta umannugot ni Julia, a siak ti mangawit kadagiti linabaanyo. Oh, ania pay la ti ur-urayem? Wen kunamon a, nagrigat ngata ti agsusuon iti linabaan. Sika talaga. Sige man laengen. Nadamagko nga ar-armennaka daydiay a Philip. Saanna kadi nga ammo a kaayan-ayatkan? Ammona, ta ibagbagak kenkuana. Ken imbagak nga awan namnamana kaniak, ngem agpilit latta. Gapu siguro, ta ammona nga isu ti kayat dagiti dadakkelmo a para kenka. Siguro, a. Ket sika, amangan no kayatmo met daydiay a Philip. Saan, ta sika ti ay-ayatek. Siguraduem laeng, Julia. Diak kayat ti malokloko. Makapatayak no adda mangagaw kenka. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Maituredmo nga aramiden dayta? Apay ketdin a saan? Isu a saan nga agkamkammali daydiay a Philip a mangagaw kenka. Oh, mabutbutengakon kenka gapu kadagita nga ibagbagam. Agkarika a siak laeng ti ayatem, Julia. Wen, ikarik. Ikarik, Glenn. Mabalin kadi nga umayka pasiaren inton rabii, Julia? Agpakpakaasiak kenka nga isardengmo koman ti agarem kaniak. Agung-ungoten ti kaayan-ayatko gapu kenka. Kasta kadi? Ngem saankayo pay met nga agasawa. Apay koma nga agunget? Pangaasim. Agipangpangta ngamin. Mabutengak. Amangan no paysuenna ti pangtana. Ania? Maaramidna ti agipangta? Kasta ti kayatmo a kaayan-ayat? Agpanunotka koma met, Julia. Sinaamon, sakbay a maladaw ti amin. Agbabawikanto laeng no kasdiay a tao ti pakiasawaam. Ala, adda ipadamagko kenka. Ammom kadi nga adda idiay pagbaludan ni Glenn? Ha? Apay nga adda idiay? Ania ti basolna? Nagiinumda manen a kadagiti barkadana idi rabii. Addan sasaanda a nagkikinnaawatan. Nagguguloda. Ket binagsol ni Glenn ti maysa a barkadana, ket adda idiay ospital nga agngangabit. Ania ngamin ti rason a nagguguloda? Diak ammo a. Ngem ti rason ni Glenn, self-defense laeng met. Ta bagsolen kano met ngamin ti barkadana. Ta kasano, girlfriend ti barkadana ti sinulotna. Kayatmo a sawen? Wen, inaremna ti kaayan-ayat ti barkadana. Idinto ta addaka la ngaruden a kaayan-ayatna. Ti awanan bain a lalaki. Isaksakitko a kanayon, ngem kastoy la gayam ti aramidenna. O, ania ngay? Kayatmo kadi pay laeng daydiay a kaayan-ayatmo a kunam a nasingpet? Saanen, Belia. Mapanakto idiay pagbaludan. Ket waswasek ti ayan-ayatmi. Pangngaasim, Julia. Saanka a makiwinnaswas kaniak. Makaruarak met laeng ditoy pagbaludan. Ilabanmi iti korte ti kasok. Isu ti immuna a nangdangran kaniak. Iti ania a rason a saksakennaka? Gapu ta inagawmo ti kaayan-ayatna? Adda kaayan-ayatmo, ngem agaagawka iti kaayan-ayat ti sabali? Koma, nakiwinnaswaska pay nga umuna kaniak? Saanak a makiwinnaswas kenka, gapu ta sika ti kaayan-ayatko. Pinagay-ayamak laeng daydiay a babai. Madlawko ngamin a kursunadanak. Panagkunam kadi, ket mabalinko met nga irason dayta kadagiti dadakkelko. Pasensiakan, ngem addaak ditoy tapno lippasekon ti ayan-ayatta. Pangngaasim, Julia. Saan koma met a kasta. Diak kabaelan a mapukawka kaniak. Sika ti biagko. Pangngaasim, urayennak a makaruar ditoy pagbaludan. Sika met laeng ti nagaramid iti rason tapno sinaankan. Idi koma pay laeng a rumbeng a nakisinaak kenka. Ngem gapu ta ay-ayatenka, saanak a dimngeg kadagiti dadakkelko. Ngem ita, nakadesisionakon. Waswasentan ti ayan-ayatta. Ket sapay koma ta agsingsingpetkan ditoy pagbaludan, Glenn. Dimo ad-addaen a dadaelen ti biagmo. Agad-adalakon iti kolehio, Mr. Lonely, ngem awan pay nobiok. Agingga ita, agar-arem pay laeng kaniak ni Philip, ket planok a sungbatan no makalpasakon iti panagadalko. Toy pagayammo, Julia. Agyamanak, pagayam Julia, iti daytoy a pakasaritaam. Ti makunak, awan met siguro ti dakesna no dumngegtayo kadagiti nagannaktayo. Ta dagiti nagannaktayo ti mangiwanwan kadatayo nga annakda. Awan met siguro ti nagannak a mangirubo iti anakna iti pagdaksanna. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Julia a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.